Hi. Baliw. Hi. Welcome to my channel. Episode 4. Reaction. My name is Jen. Subscribe. Yung episode 3. Ano ba episode 3? Alam natin, malamang. Kalimutan ko na eh. Diba yan, makakulay yun. Ano nga ba ang episode 3? Yan, ito. Yung mga kiss na walang mga label. The best kayo. Ayan. Sayang yung eksena to nila view. Parang ang ganda ng eksena eh. At saka ano tong nahihirinig kong rumor na ang pangit daw ng Cruz. Mas maganda pa yung enemies with benefits. Baka panoorin ka na din yun. ปริมปริยากรรุ่งเรืองสุข ผู้กำกับและแฟนของบัมบี้ Shit! In-announce na, wala ka na magagana. Wala na atrasan to. Pero dapat, sabi ko na sa matang yun ni film, may gagawin siyang kalokohan eh. Nakita ko yung sa mata niya, parang may gagawin tong kalokohan na. Ay, kasi nitong aminin. Mahal niya pa yun. เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน People change daw. ยังฟังเพลงสมัยมัธยมอยู่ล่ะ ไม่ได้ชี้นิ้วซื้อได้แล้วก็ไม่ต้องทำงานแบบแกนะ ใครบอกว่าฉันไม่ทำเธอก็ช่วย Oo แม่ nga ทำแบรน naman. ด์อยู่ Grabe kayo kay Nepo Baby Bambi. นี่แค่โอกาสดูพฤติกรรมไปก่อน Manligaw ka daw muna. อย่างน้อยก็เคยนั่นแหละ Eh? Ano ba kasi nangyari sa past? ชาชา Oh, nandiyan ka na naman. มีแปรงสีฟันปะ Ito din ang buhok ni red na red. Grabe. Ito naman mga kalandiang to. แต่เอามาเป็นแปรงประจำของเธอก็ได้นะ วันหลังมาจะได้ใช้อันเดิม You're the best, Sasha. Hindi ko alam kung sino magaling manligaw. Si Sasha o si Bambi. นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ Oh! ครั้งที่ 3แล้วปะ So, denial pa eh. Oo, ginagamit niya lang talaga si Sasha para makamove on. Para makamove on kay Prim. ของหวานก็หาอย่างอื่นทดแทนเอา เมื่อคืนก็อิ่มละ Hey! Dirty mind, dirty mind. เธอบอกว่าอย่าเป็นเฟรนด์วิ b เบเนฟิตแต่ตอนนี้เราทำแค่พาร์ทเบเนฟิตกัน คือหมายถึงว่าการที่เรานอนด้วยกันมันคือเบเนฟิตแต่ว่าเรายังไม่เคยเป็นเฟรนด์กัน Galing na analyzation mo doon, Sasha. Nice. นานสุดปีหนึ่ง Oh. เลิกกันเพราะแม่งนอกใจ She? แต่ก็ So, ขับไม่ ano นาน na pala siya ทำงาน talaga ดีกว่า dati. เราสวยอยู่แหละ Grabe, episode 4 pa lang. Ngayon pa lang kita nakilala, Goya. มีแฟนจริงๆแค่คนเดียว แล้วมารู้ตัวอีกทีก็คือไม่ชอบ May มี ex แฟ din น siya. So, sino yung mga ex na yun? แม่ Yun naman pala eh. Ba't lagi ka Tama kasing ka nga eh. ano, จริงๆเราเป็นคน allergic น่า ka รัก eh. Allergic ka eh. เป็นเพื่อนกันก็ต้องทำความรู้จักกันนะจ๊ะ Mukhang mabait naman si Sasha. เดี๋ยวเราที่ช่วยให้ Oo. Nagsisilbihan ka pa, di ba? Pumayag pang ginawa mo siyang pang rebound. What? Oo. เอาบลูเบอร์รี่ไหม Ikaw kasi, huwag ka maging backburner. Nandiyan pa rin kayong dalawa. เรื่องของหัวใจมาก่อนเรื่องงาน Visit. กลับมา Ikaw ทำ na อะไร naman. อ่ะแล้วทำไมไม่ไปงานซีอ่ะ Ayaw ko nga niyang kausap. Why? May gustong kalimutan si Bambi sa past niya, no? Halata naman kasi. Kilala niya. Yun ang gusto kong malaman. Ano ba nangyari? Parang connected ata siya kaya siya umalis eh. แล้วฉันจะไปหาแฟนที่ดีเท่าแกได้จากไหนอีกอะปิม แกไม่มีทางหาได้หรอก แล้วคนแบบฉันเนี่ยเสียไปแล้วเสียไปเลย Boom. Mic drop. คู่ No, เวร ito คู่กรรม na nangyari sa inyo. แล้วคู่เรา Yeah, yun din yung tatanungin ko. That's what I was about to ask. อย่ามาทำใส่ซื่อหน่อยเลย เรา เข้า ก็ มา ว่ากับ จ้ะ แบบพี่เหมือนกั Sabi น mo ไม่ใช่ kasi, try me. Hell yeah, Yeah,พี่รู้นะ green flag ka masyado. แพลวชอบพี่จริง Huwag ka dyan, baka pinaglalaro ka lang ni View eh. Ay, ni, ano eh. ว่ามันไม่ใช่เพราะแค่เหงา Oh, หรือ nice. อารมณ์ชั่ววูบ Hindi ka rebound, ganun. ๆ สักวัน แพลวจะข้ามเส้นรุ่นพี่ไปให้ได้ No. I love it. That determination. Nice. Alam mo, parang ang ganda pa ng story nilang dalawa dito. Oh. Wala pa. Excited ka lang. Ganda ni View, shit. เชื่อเทสเตอร์อยู่แล้ว Hey, I trust your taste. Hey. Rich kid yan eh. เดี๋ยวผิวลูกคุณหนูแบบเธอเนี่ยผื่นขึ้น ๆ อะไรที่เธออยากได้อ่ะ เธอก็ต้องได้ Di ka lapit. Bibigay ka sa akin lahat. Ang gusto mo. Yan po, usbong na yung love story nila. Buti naman, episode 4 na. เดี๋ยวเราช่วยยกขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ ข้างบนมีเฉพาะเพื่อนสนิทเท่านั้นที่ขึ้นไปได้ Wala bang mas close pa sa friends with benefits? Parang super close na yun. Eh. You know? ดูไม่เหมาะกับความลำบากเลยอะ Oh. Tama yan. Don't judge me. Hindi, pero bata pa lang model na siya, di ba? สบายกว่าที่เราทำอยู่อะพอเป็นนางแบบได้ปะ Ikaw pa ba? เราต้องผ่านความเจ็บปวดอะไรมาบ้าง Yan na. I-reveal na. Episode 4. Hindi pa nila ginagawa ulit yung mga issue ng women na yung taking photo na hindi mo na sexually something basta ganon yung taking photo in public na hindi mo alam yung pagbubugbog เอ้ย
Hindi pa nila ulit รู้ tinatakil. นะว่าจำมาจาก Notting Hill อ่ะ ลองใช้ชีวิตแบบนั้นสัก Sad 10 ปีดูอะเธอจะเข้าใจ โอ้ ขอโทษ วันนี้ได้เป็นเฟรนด์แล้ว ยังไม่ได้เบเนฟิตเลย gusto ko yun. พอไม่มีอารมณ์กลับไปได้แล้ว Yan na nagiging interesting na yung love story nila. Mag-give-in ka din. Episode 4 na. Pero wala pa rin yung past ni Bambi. So, hindi pa rin bumabalik yung jowa niya. Hindi pa rin pinapakita kung ano. Basta yung mga issue na ganun. นางยังไม่รับสายมึงอีกแล้ววะ3 วันแล้ว 3 นะ days? Sino? Oh, si Bambi. พีซแล้วก็อยากประชดแม่เลยไม่อยากติดต่อใครที่ไทยเลย แค่นั้นนะ May something, dude. Sino yun? Oh, si ano yun Sa Enemies with Benefits yun, di ba? Lahat ata ng GMM nandito no? ก็อยากจะมีมุม introvert แบบ Tagal เขาบ้าง i-reveal nitong ni Bambi. Dio. Hindi ba yan yung kwarto rin ni sa Pluto? Oh, friend na kayo ulit. Hindi mo rin maintindihan to si Prim no? Minsan galit, minsan hindi. แกเอาไป I เถ bought อะ them for ฉัน you. กับแม่ก็ไม่มีใครฟังอ่ะ Mag-keep up ka na. Give in, give in. ขอบคุณนะ Parang ang bait niya bigla. Di ba kayo ulit yan? Ano ba? Ako na-confuse sa inyo eh. จะเหมือนซึ้งทำไม Wow, caring. May gustong malaman, malamang. แต่วันนี้นางสวยจริงว่ะ ปกตินะ Oh, in love yarn. That's also my face. พอดีพี่มินเขาจัดการให้ ก็แค่หางานให้น้องไหมล่ะ ช่วยชีวิต Why? แพลวเลย แพลวอยากได้เป็น What's your love? ก็วันนี้พี่มินสวย Oh? Lagi rin nasa cellphone to si si Sasha. Lagi siya nakahawak ng cellphone. O, sino naman yan? Siya nilang yung nga. Gusto niya maging loyal. Wala. คืนนั้นอะ Don't touch โค me. ตรสนุกเลยอะอยากไปบ้านเธอเลย Makita ka ni Gory, lagot ka. No. What the? Shit! Oy! Pinagtatanggol pa naman kita, Sasha. Yeah, Sasha, hindi mo narinig yung boses ni Gory ang ganyan. What the hell? Hindi mo narinig boses ni Gory. Do kortina lang yung nyo. Baka... Ayan, pinaiinit mo na naman ulo ni Goria. Di na nga mainit ulo niya sa'yo eh. Ay, pinanong siyang jowa, di ba? ให้นะ คอนเทนต์อะไร What? May binabala ka na naman. Yan yun. So, ano lang pala yung kanina preview. Sige tong runway. Di bagay kay Milk yung ganyang buhok. Oh, nagagaliti ka na naman. Wala namang ginagawa yung tao sa'yo. Damn, Milk. Tatawa ka dito kay Bambi. Laging pang inis eh. ก่อนรุ่งเรืองสุข ผู้กำกับและแฟนของแบมบี้เองค่ะ Shit! In-announce ka na. Wala na atrasan. Damn. Sasaktan ka pa rin, Goria. Tigil-tigilan mo na yan, Goria. ไม่ไป after party ด้วยกันก่อนเหรอ Etong hilig niyo sa after party, ไม่อ่ะ หงุดหงิดเรื่องปิมกับแบมบี้เหรอ kaya บอกนะว่า nga ตัดใจไม่ได้ นี่หึงเรากับแคร์เหรอ พี่ได้อยากรู้ Damn. อ๋อย่า Ito naman eh. Nangingailam eh. ใครที่แอบรักเธออยู่ ก็คงอกหักกลับไปร้องไห้แน่เลยอะ In my face. ไม่อยู่ after party ด้วยกันเหรอ วันนี้ไม่มีอะไรให้ฉลอง No. Kasi ikaw, di ka makamove on dyan. Nakailang sabi na nga eh. Ay pa mag-move on. Gusto ko tuloy yung yung gantong energy kay Milk tsaka kay Ramtan. Busit sa isa't isa. Ayan na. Nag-away na naman tuloy sila. แต่มันไม่พอไงปริมรางวัลระดับโลกอ่ะ Good แค่ไม่อยากได้ intention. มันหรอก แต่ไม่ใช่วิธีแบบนี้ไง Bad. Damn. คนอื่นเหรอ แกเห็น Damn. ฉันเป็นคนอื่นเหรอ แกไม่เคยทำเพื่อฉันเลยแบบบี้ แกทำเพื่อตัวเองเหมือนเดิม Sheesh. Ba't ganun naman yung background music? Nainis ako. Ay, yung luha na nga ni Namta, no? Pangat ang background music. Ayan na. Ow. Tao. Sabay na yan. Tao. Basa doon. พี่มิน คืนนี้บาร์เป็นของเรา2 คนนะ May balak kang masama. Yeah. Mapang-akit ka rin kasi. Hala, parang as the series nang bumaliktad naman. Pag may alak, may balak. เมื่อก่อนนะแพลวเคยอยากเป็นบาร์เท Kaya นเดอ pala ร์ sabi ko para siyang bartender dapat na lang. คออ่อนมาก Kayo lumapit view. ทำไมถึงมาชอบพี่ ที่สวย คนสวยไม่ต้องเยอะแยะ No, ไม่ you're ชอบ the คนอื่น only ก็ได้ pretty in my eyes. แค่อยากจะรู้ว่าตัวเองมีค่าพอไหมให้คนชอบ Oh, why? ไอ้นั่นก็นะ เล่นกับใจพี่ไม่พอ แต่แพลวก็จะมีเหตุผลใหม่ๆ มาชอบพี่ในทุกๆวัน Nice, kinikilig naman ako ถึง yarn. แม้ว่าสุดท้ายแล้ว เรา2 คนจะไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่พี่จะเป็นสเตรท
คนสุดท้ายที่แพลชอบ Lion. แล้วถ้าพี่ไม่ใช่สเตรทแล้วอะ Let's go for it. Yeah! Hot. Bam! Nice. Ang ganda ng scoring. Sa counter talaga, no? Oh! Wow! View! Wow! Shit, mean! Mas gusto ko pa yung love story na ng dalawa dito kaysa dun sa apat. Oh! Mabasag kayo dyan, Brad, ah. Sayang pinutol agad. Kainis. Ikli, ah. Yan na naman. Hilig mo dyan pumunta, no? Chismisin mo na. แฟนเก่าของแบมบี้เป็นเพื่อนเรา คงทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ Wow, what happened? Baka sinaktan siya ng ex. Ayan na. คุณเป็นอะไรกับแบมบี้หรือเปล่า I'm her ex too. แฟนค่ะ Sabi mo na, bilisan mo. ซีมันก็เลยยอมคบกับแบมบี้เป็นแบบ Why? แฟนลับๆไปก่อน จนเกิดเรื่องนั่นแหละ What? Sabihin, ang tagal. Ang tagal sabihin. Si ano yan, Shasha? Niligawan niya. Sorry siya. Sorry na siya sa'yo. Ang slow mo naman, Gloria. ขอบ Sarap. คุณค่ะ Ganyan talaga itsura. Oh, ganda naman ni Pansa. Pambahay as in pambahay talaga yun, no? ต้องการอะไร You always. นี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่เธอต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเราอะ ฉันจะไม่ไปห้องเธออีกแล้ว Weh. เราก็ไม่ได้ต้องการ Hindi ako สิ่งนั้นจากเธ maniwala. อเหมือนกัน เราแค่อยากเป็นเพื่อนกับเธอจริง No, nice. Grabe mong ligaw sa'yo si Sasha. ๆเราอยากมีคนจริงใจในชีวิตบ้างอะ Fair. Maganda rin gantong Kanina story, ka. ah. Kaya lang kasi hindi makamove on kay Prim, nainis ako. ว่างไหมอ่ะ ออกมาหาหน่อยดิ Nalaman niya na siguro. Mabait na siya eh. Parang gusto mo yun. Oh, sino naman to? Ah, sila Biu. Namumula naman dun si Biu. Saan yan? Bahay niya? Kit-kit lang nakadamit. นอนเพลินจนลืมเวลาเลย Yeah! Ano ba? Sukay na ba? Pakisagot lang. Para malinaw. สงสัยเมื่อคืนมันดีมาก Ikaw, Biu, ayusin mo pagtata mo dyan kay Pro. มันก็แค่ภายนอกไหมล่ะ What? แต่ภายในก็ยังเหมือนเดิม Kaya ano ba to? Puro kayoแต่ที่ walang ทำเมื่อคื label, นเนี่ย hinayupak. ไม่ใช่พี่น้องแล้วนะ มันรู้ แต่ที่ทำเมื่อคืน What the ก็ hell? ไม่ได้เรียนรู้แล้วนะเพราะพี่ก็เก่งพอที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้แล้ว Alam mo, nakalimutan ko tayo sa sabihin ko. Hindi ko alam kung ano pa yung hindi nagtutulak eh. Yung nagpipigil kay Min para tanggapin na attracted siya dito kay Pro. Di pa rin ba siya makamove on? May hesitation pa rin. Sa lagay nang yan, may hesitation. Oh, ba't ka may baril, boy? Pinapakitaan ka ng galing, Goryo. Naka full gear pa. Ay! อะไรที่เราเล็งไว้เนี่ย Yung Ang gantong nakakapit ugali ni Shasha, ayoko yung ganyang ugali. Yung ugali niya nung nandun siya sa karinderya. Tsaka nung nag-uukay sila. Yung ganong ugali. Tsaka nung nagpakilala sila sa isa't isa. Yung ganon, hindi yung ganyan. Balik na naman sila sa ganong dynamic. Ayan na. Malalaman na natin na para bang bati sila niyan. Hindi kayo bati niya na. Ayun na, nare-realize niya na. Yung mata niya na. Ayun na, namtan. แต่แกก็ชอบเซอร์ไพรส์ตลอด ใครจะไปตั้งตัวทัน Yeah. วะ Good intention, but basta, hindi lang ฉันรู้แล้วว่าแกหวังดีกับฉัน biglang siya ng ligaw, no? Baligtad na. แกเป็นคนเดียวที่อยู่ในเมมโมรีทั้งในคอม แล้วก็ในหัวฉัน Oh, that's so sweet. ที่ฉันกล้าแชร์ความฝันโง่ๆได้โดยไม่เคยดูถูก Sila yung pambata sa dramatic. Can you be my... แล้วก็จะเป็นที่ฉันจะขอแกกลับมาเป็นแฟนอีกครั้งหนึ่ง Yeah, ikaw lang nakakaalam nung nangyari. Sabihin niyo sa amin. อะไรที่มันแย่ๆ ที่มันผ่านมาแล้วก็ Ba't ganito yung background music? เรามาเริ่มต้นกันใหม่ Ewan ko, pero ang dramatic nung subtitle. มันทะเลาะกันบนรถ จนเกิดอุบัติเหตุ เสียชีวิต แบมบี้มันคงยังทำใจไม่ได้มั้ง มันก็เลย Shit! แกล้ง Ang ทำเป็ bigat นไม่ pala รู้จักเราไปด้วย nun. เลย Gags, di. แต่แกอยากหายไปไหนได้ไหมอะได้ไหมอะ Oh. แกอยากหาย Yeah. ไปไหนเนี่ยแบมบี้ Huwag mo akong iyakan ng ganyan, Namtan. Baka iyak ako.
So nice. Damn. Alam mo, akala ko magiging okay na to sila Gory eh. Ang ganda na ng dynamics nila yung parang friend na nag-uusap. Bumalik na naman sa dati. Parang wala silang mga cinematic shots, no? Papansin ko, episode 4 na. Tapos yung scoring din nila hindi masyadong the best sa scene. Parang lahat ng GL ng GMM mapupunta dito. Si Bonnie, si Emmy, tapos yung sa Friends with Benefits. Yeah, excited na tayo. Next, episode 5.